Bonjour, bonjour. Comme d'habitude, émission de cuisine qui démarre et qui commence dans un petit instant, enfin, dans quelques instants, parce que là, on a un petit peu de soleil là, donc c'est pour ça que j'ai un petit peu les lunettes pour me protéger un peu des yeux. Voilà. Généralement, mi fé pa in kont avèk sa, mais là, aujourd'hui, effectivement, comme ça, si mi mèt pa lunettes, ben, peut-être que demain, il faudra faire attention parce que le soleil, il est important, hein. Donc, ce soir, nou sa osi dans un pays où on a un peu de soleil parce que ce soir, nou part en Thaïlande. On a quelqu'un avec nous, Guillaume, qui vient nous faire du poulet au curry thaï. Thaï, thaïlandais, hein. Voilà, et puis ce sera pas tout parce que nous, on a aussi quelqu'un, je crois que c'est Brian, la parti la pêche des poissons et des petits jaunes, des petits jaunes, des petits poissons de côte qui pêchent en bateau, hein, pas au moulinet. Et là, Toto, sa fé in ti kari pour nous. Et après, ma la pri in ti entrecôte ou in ti basse-côte, in afèr konmsa. Toto, sa fé in ti roti a koté pou sak i manz pa poisson, pou sak i manz pa du poulet thaï. Donc, nora pour tous les goûts. Et donc, ce soir, nous nora quelques invités, des artistes. Une artiste qui s'appelle Tatiana qui sera avec nous ce soir. Et puis après, quelques amis aussi, des chefs d'entreprise, ben, à qui on a invité ce soir pour passer un petit moment avec nous chez Kanal Austral et qui vont forcément venir participer un petit peu à la cuisine ce soir, hein. Nou retrouv dans un petit instant et puis après, ben, nou éséy, comme d'habitude, de passer un bon moment ensemble, hein. Ok ? Allez, à tout de suite. Monsieur Germinal. Kosa i fé, monsieur Coindin ? Ah, ça va, ça va. Ou antann dézordé laba, la ? Antrinn kas lo zo, la. Antrinn kas lo zo, parske mi kas pa lo zo si mon plak granit. Toto spésialis kas lo zo. Ah bon ? Ah oui. Hein. La, son lékip lé la, lo konplé, la, nana Malo, nana lo Patrick, Patrick kraz son bra trakasé, non ? Hein, ouais. Kan moun kraz lo bra, koman li pa in kangourou. Ah, waouh. Ah, mé sa, waouh, waouh, waouh. Nou, konm labitid, nou. Bon, bon, di bonjour banna, la. Bon, bonjour tout le monde, bonjour tout le monde, la, Kanal Austral, big up azot, épi, ben, Kanal Austral, sa, ti koné, lé mazistral. Zordi, Brian lé la. Brian la amenn poisson. É bon, mani, ouais, in kou, Brian. Brian, koman sa va ? Bonjour l'équipe, bonjour Kanal Austral. Ou parti la pèsh ? Hein ? Parti la pèsh ? Ouais, sa i konpran, ti fé koi, semèn dèrnièr, dizon. Semèn dèrnièr, ouais, semèn dèrnièr. Ti poisson. Dé ti poisson pou kas in pé lé kui. Konm Christian, i manz pa la viann noir. Hein. Sera bon pou li. É pa rienk Christian. Christian. Ah, osi. Non, li kopi tro avèk moin, li. Oui, ben, non, mé ankor li avèk li. Ah bon, ankor li avèk li ? Ben, ah bon. Parske li moukat amoin toultan. Ah bon, ouais, ben, ouais, ouais. Ou sa vien, moun i moukat pa, apar moin, sa dedan ? Hein ? Apar moin la, hein ? Ben, tout moun ki lé son dan. Té bon, mé la, na dé, sé koman i fé ? Bézé. Hein ? Na dé. Hein ? Bora. Déborah. Toutou, ben la di na poisson, na la viann, Esther, hein ? Hein ? Eh, la, ma la di a la gama konmsa, koup pa, parske Toto la di amoin koup pa, é la, dèk i ariv isi, ou koup tout suit. Sharkitri a la gama, hein ? Voilà, sharkitri a la gama, té la. Hein ? Toujours, toujours. Toujours, hein ? Ou sa fé koi, in ti roti ? Ben. In ti roti a koté, mé sa, nou kas pa la tèt, parske sa, sé toultan konmsa, sa. Alor, Malo, ah, ousa ou la arivé la ? Ah, mé sa, stik poisson. Sa, stik lo poisson. Brian, la. Hein. Sa, sé poisson, hein. Voilà, sa, sé in gro kardinal. Sa, sé ti dovèr. Sa, dovèr. Néna in ti vivano osi. Épi ti jone, anfin, in ti pé de tout, hein. Sa, sé poisson, poisson la mèr, hein. Kardinal. Voilà. Kardinal, tonm fémèl mal rouz. Fémèl mal rouz, ba. Sé pou sa na lo rouz a koté. Pou sa na lo rouz a koté ? Oui. Kas avèk li, hein. Mé bon, hein. Eh, Brian, la di konmsa ke kardinal, sé fémèl mal rouz. Fémèl mal rouz, alor ? Ben. An ka kité fémèl la pia, moin. Ben la, sé in poisson, sé pa in zoizo. Hein ? Sé sa, lé dir ? Ah oui, sé kay lé dir, li. Ah, sé kay lé dir, li. Ouais. Bon kouraz a ou, hein, Christian. La, koman lo bann plitan, la, hein ? Ah bon ? Vien oir, poisson konmsa, ou manz. Sa, kèl kardinal sa, sé pa lo dovèr, sa ? Sé kardinal, sa, sé pa lo dovèr. Dovèr, alor. Dovèr, ah, ben, parske bon, ben, son do lé vèr, de tout fason. Mi koné lé dé, la, sa, mi di pa tro. Sa, sé in ti vivano, sa, non ? Ti, oui, vivano, ouais. Ti vivano, vivano, gro tèt. Vivano, gro tèt. Kardinal, sa, in afèr légliz, non ? Kardinal ? Kardinal fé poisson légliz, sa ? Ben, é rouz. É ou koné kardinal, la ou la trap kardinal, avèk lo zin, machin. Mé zénéralman, plonzèr, soumarine, trap bonpé kardinal, hein. Oui, trap bonpé, sa, ben. Pik ali avèk fizi soumarine, hein. É dabitid, nou voi bann ti, mé, ben ouais, la, koman nou, koman i mont, é kan ou la vi sa lévé, té kalkilé poisson rouz, ou ? Eh, mi di, té kontan, ah, kan i anlèv kardinal, hein. Kardinal. Hein. Lo valèr pa lo mèm, hein, konm i di, lo valèr. Ah, ouais, ouais. Dan lé méyèr poisson rouz. Ah non. Zamé, pa parèy, pa parèy, pa parèy. Sa, sé in poisson avèk la shèr in pé pli dir, alor ke lo poisson rouz, son shèr in pé pli tann, hein. Toto, li, son viann laba, li lé antrin nétoiyé, lavé é tout. Sa fé in ti roti avèk sa ? Ben. In ti roti alor, hein. Toto lé boug spésialis pou lav la viann. Spésialis pou lav la viann ? Toto, ah, Toto i lav bien la viann, li. Ah bon ? Konmsa ? Toto, mi rod in moun dan lo monn, i bèz Toto pou lav la viann. Ah. Kisa ? Toto, mintnan, fine pran parèy, bien. Ah bon, ah bon, oui. Oui, eh, lé valab. Parske nou, isi andan, la, tout kalité d'az, tout kalité gori d'az. É Brian, li lé pli jenn. Apré, amoin, li vien pli jenn ankor. Apré, aou, apré, Patrick é Toto. Christian pli vié. Ah, Toto. Toto pli vié ke ou ? Non, Calix. Calix pli vié, mé li lé pa la, Calix lé pa la. Ouais, la, li ariv a linstan, Calix. Ben, Calix, ou va arivé la, nou tout va anbras osi a boush. Ah bon ? Parske li lé pli vié. Oui, ben, nou, li doi avoir le respé. Calix i fil pa ou, li ? Hein ? Calix i fil pa ou ? Ou koné, i fil pa moin. É koné ankor Calix, Calix i fil pa moin. Ah. Parske la pa fil ali. Bon, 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 ékout, bon. Bon, ou la gingn in ti mashine pou, in ti matéryèl pou plis out, anfin, pou ékay out poison. Ouais. Hein ? Lé bon, la. Ou la komans par le pli pti, hein ? Parske ali, ben, pèr, parske moin, mi komans toultan par le pli gro, mi fini par le pli pti. Ali komans par le pli pti, li. Ben, sa, dousman, dousman, hein. Kan li sa ariv su le pli gro, li sa konèt sé koi le pli gro. Sa konèt kosa i vé dir, in kardinal. Ah, ouais. Parske sa, zékay, la, ah, oui, sa, lé kosto, sa, kardinal, la, hein. Kan zot la fé ray. Zot la fé ray. Ah, oui. Hein ? Moin, li lé boug malin, boug, non, fé, ouais, li komans par le pli pti. Li komans par le pli pti. Apré, li vien le pli gro. Lé bon, alor. Nou lé a 20 se soir. O total, 20 pèrsone maksimom, hein. Maksimom. Sa mèt in ti pé siav dedan, sa asézone in ti pé. Patrick, ah, ou, kosa i fé la, di konmsa, ah, ou sa di. Sa va gard in kou roti la. Sa, ou sa mèt le roti o fé, ou la fine mèt tout marmit o fé, ou la, hein. Mèt de luil tout dedan, alor, hein. Hein. Mintnan, mon kaméra lé prosh, hein, donk, fé atansion, anvoy pa de luil si mon kaméra, hein. Hein, mon kaméra lé prosh, hein, donk, du kou, anvoy pa, parske nou la in nouvèl sèn té la, in ti sèn, donk, du kou, se soir, konm na du moun ki lé la, donk, lé marmit lé prosh dé kaméra de la sèn mintnan, hein. Bon, la fé atansion. Oui, fé atansion. Épi, na dé kab ki trèn in pé partou osi, donk, nou fé atansion. Donk, lé bon, atann asézone le por, épi apré, nou sava, hein. Nou sava apré, hein. Sa, sé le por, sé pa pou ou, sa, hein. Le por, non. Le por, non, hein. Bon, to, néna in pé siav dedan ? Oui. In ti pé de sèl osi, non ? Non. Ke siav, hein ? Ke siav. Lé bon. Patrick, kosa i fé la ? Alé la, alé la, kosa i fé ? Patrick, koman ou voi mon tab an marb ? Ah, sa va. Lé bon mintnan ? Pa vi sa, ou ? Eh, ou la vi lantré, lantré ? Oui, lantré. Lantré, basin poison é tout sa. Oui, super. Ah, ouais, ouais. Lé bon, ok. Ah, mé bien, ou pa gard a droit, a gosh. Poison, semèn pasé, la mèt, poison i fé moin 500 gram, la, non ? Mé sé vré. Eh, la mèt semèn pasé, Daniel la di amoin konmsa, poison la grandi d'in santimèt. Oui, li vien, li vien vit, hein, li vien vit, hein. Lé bon. Sé pou le roti la. Hein, roti poitrine. Hein ? Ouais. Lé bon. Mé donk, sa risk pa de kas mon plak an marb la, non ? Non. Risk pa, hein ? Mé bon. Sa fé, fo fé atansion, hein. Apré, fo mèt in shifon, in mous desou, in afèr spésial pou li désou. Sa di kas i ranbours. Sa di kas i ranbours, sa di. Ah oui, sa di kas i ranbours. La, Toto lé an mod pilon, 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 kalou. Kalou, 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 pilon. Ah, ouais, ouais, ouais. Pilon, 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 kalou, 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 pilon, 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 kalou. Ouais ! Oui, donk, hein ? Sa lé dir, sa. Sa lé dir. Ah ben, ou, sa i koup, an plis, mon zékay la, i koup konm lam razoir, hein. Ouais, ouais. La, tout sodman, hein. Ben, sé in kou d'koupré pou koup ali apré. Bah oui, mé sa. Ah ouais, lé, ah, gard sa. Sa osi, i pik pa lé zépil, sa osi, hein. Ah oui, sé in cure-dent. In cure-dent. Ah. I glis pa in pé, Malo ? I glis in ti pé. I vol in pé partou, zékay. Hein ? La, li la pa konpri nout kozman, li. Non, li la pa konpri, la, sé kan li lé dedan, la, li voi. La, li voi. Hein ? Sé pou sa ma pa batay èk ou pou di amoin kosa nétoiy poison, ma di aou nétoiy, sou, anvoy, ouais. Dakor, la, mi sort linn pou rouvèr sa, moin, la. Ah, rouvèr pou, sou. Patrick, i avans ? I avans, li. Lé bon. Hein ? Ah, li vien bien avans, la. Ah, oui. In instan. É apré, i razout tout son ji, son lo. É apré, i fé in roti avèk li, hein. Alé, koman sa va ? Ben, sé sa, ou la parti vol sa avèk Michael Jackson, tout vès la, koi. Eh, sa la, sété o zanshèr, hein. Sété o zanshèr, alor. Ouais. Michael Jackson la fé le klip la-dsi. Oui, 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 oui. Par lé zépol, li koné. Le moon, le moon, anfin, la lune. Ke li la shanté, kan li té sort dan tonbo é tout sa, hein, voilà. Oui, oui. Ah, ouais. Lé gayar, sa. Ben, moin osi, nou rant dan tonbo bientôt. Ah, ben oui, bientôt, nou rant dan tonbo osi. Sa mèt sa. Ouais, ouais. Bon, na pankor konfirmé, solman, hein. Pankor konfirmé. Non, pankor konfirmé. Hein, ben, pankor konfirmé. Ma pankor gingn le tan apèl azot. De tout fason, si gingn pa zot, si gingn pa zot, si gingn in ot, sé la périod, la. Sé la périod, la. Ben. Lé bon, alor. Nou va alé. Ok. Ouais, bon. Ou la vi, sé Brian la repri le dessus pou... Ben, Brian, sa travay, sa. Ouais, ouais, atann, ouais. Brian, bon, la gingn in tablié ? Oui, ma trouv inn. Ou la trouv inn ? Ah. Pou sa, lavé in ot mashine laba, non, sé pétèt in pé méyèr, non ? Kosa ? Pou le... Non, sa lé bon, li, sa, voilà. La bone plas, sa, konm i na zéping, fo konèt sa, fo mèt la min, hein. Oui, parske partou, ah oui, déza, gard sa, zis sa, sa, moin. Sa, sé razoir, la. Hein ? Gard sa, gard sa. Ah ouais, sa la pik aou la, noir, hein. Sa, dan manièr trapé. Doulèr, i abouti, hein, ou géri pandan 6 moi apré. Hein ? Si ou géri. Si ou géri. Ou la gingn sizo pou gingn anlèv tout. Ah ben oui. Ou la trouv in sizo. Mèm andan osi, lé zarèt i koup. Andan, lé zarèt ? Hein, non, lé visèr, oui, ben, si, lé zui. Tir, ben, lé zui, tir, lé zui, tout i tir, hein. Ah, ouais. Sé tout. Bah, alor, osi lé bon, la. Ah, mèm i dévid, ali, ah, i fé nétoy andan. I fé nétoy andan. Ah, ou spésialis pou nétoy dedan, ouais. Ben, hein. Poison, la di avèk Toto, la di sa fé kui amoin, la di, rogard koman i rogard ali. Mé akoz ou mèt ali konmsa, alé, rogard konmsa, ya. Toto la di, rogard la, ou poison la. Hein ? Sa pa fé mal, hein. Bon, ou koup out poison, la. Ben, koup ali. Lé bon. Ah, lé bon, sa, oui. Lé bon, fini pa bien. Fini, ben, ah, oui, fini. Lé bon, la. Bon, ti sa, tann fé dézord laba. Kristal, tann fé dézord. Épi alor, ou razout in ti pé le bann pèrsi, bann mashin, tout dedan. Sa di Patrick, la. Lé bon. Guillaume, koman sa va ? Sa va bien, é ou ? Sa va, sa va. Kosa ou fé la ? Sa fé in kiri thaï. In kiri thaï ? Kiri thaï. Ah bon, i apèl sa konmsa, in kiri thaï. In kiri o poulé thaïlandé, alor. Ah, dakor, alor, sé pou sa nou na sitronèl konmsa, té la, alor. Ben. Hein, ou tann pran sitronèl. La, li fé lo kiri thaï. Ouais. Proshèn foi, ou fé lo kiri mèrd. Ou manz pa, sa ? Ah, la, i komans, la. Hein ? I komans, la. Ou manz tout, moin, mi manz pa sa, moin. É bon, o poulé, o blan d'poulé, alor, hein ? Blan d'poulé. Hein, bon, ma parti rod lo blan d'poulé, ma parti rod tout zot produi. Donk, ben, in instan, mi va oir, la, ou ésplik amoin in ti kou. Lé bon. Lé bon ? In instan pasé. Lé bon, ok. Fini mon préparatif. Lé bon, préparé. Ça va ? T'es sûr ? Oui. Tu fais quoi ? Mais attention, tu te coupes les doigts, hein ? Oui. C'est bon ? Oui. Koup konbien ? Koup sis éskalop déza, nou va oir. Sis éskalop, hein ? Ouais. Ma la pri 10, mé pa bezoin fé tout pétèt, hein ? Ouais. Pa fé in pé tro, na tro karé. Ouais, ouais, hein. É sa, sé le sitronèl k'ou koup konmsa, non ? Le sitronèl, apré, kraz ali avèk lay, zoignon. Ah ouais ? Piman. Hein, hein. Dakor. É i donn le gou thaïlandé, hein ? I donn in ti gou. Ah, ouais. Apré, sé bann zépis i vien a koté, i fé le rès. Mé nou noré di prépar in Mai Tai, alor. Mai Tai, sé le cocktail thaïlandé, la. Mé koi, pa i sort laba, hein. Ah, Mai Tai ? Ouais. Ah bon, ben, poukoi di mon Thaï-, ah, si, si, moin, mi parti an Thaïlande, é ma la boir sa bonpé laba. Ah bon ? É ayèr, sèt semèn, mi parti manzé a la Plaka. É la Plaka, banna i fé sa osi. Hein, sé Jules, a Saint-André, banna i fé le Mai Tai osi. Ah, la sienne lé bon. Ouais, la sienne lé bon, hein, sé Jules. Mé mèm sèt la Plaka, lé bien, hein. Le ti fi i prépar sa, lé bien. Ma boir troi sa, lé bien, la foi. Plaka, ma zamé alé. Ah bon. Bon, ben, laba osi lé bon, hein. Dakor, bien éséyé. Ben, lé bon, alor. Donk, ou koup an filé konmsa, la. Voilà, la, mi koup fin, mi koup fin. Koup fin. Lé bon, hein. Malo, aou lé toi ? O tomat ? Tomat. Tomat. Ou la shanj de métod ou koi ? Ah, ouais. Ah, ou shanj pa, ou parèy ke dabitid. Hein ? Shanj pa in ékip ki gagn. Alor, ou koup an dé, ou anlèv touzour le ti zafèr de ri la, la-o. É apré, voilà. La, ou koup ali konmsa. Donk, mi koup sis. Ouais, pou linstan. La, é apré, ou koup konmsa. É, ou shanj pa, mèm, ouais. Toultan parèy. Hein, ou la vi ? Li koup son tomat toultan parèy mèm. Li shanj pa ditou. Li èm konmsa. Li èm konmsa ? Ben la, sé li konmsa, li èm konmsa. Sa di ali. Li èm kan in ti kib. In ti kib. Voilà, donk nou na le sitronèl, in pé de sèl. É ou sa ékraz ali la. La, sa kraz ali, apré mi razout lé zoignon avèk le piman ashé. Zoignon é piman ashé, hein. La, nou va fé in ti kari poison in ti pé san piman, pou sak i manz pa de piman. Voilà. Sé bon ? Ok, apré, nou ariv, na in instan apré pou sak i manz piman. Sa ma prézant le mal de cardinal. Le mal de cardinal ? Ou sa koné in morso de mal de cardinal ? Ouais. Voilà. Ouais. Mal rouz. Mal rouz. Ouais. Lé bon. Sé la sèl foi ousa razout in pé dolo dan in poison. Ouais. Parske kan lé tèlman dir. Mèm kouto, tu vois, tu coupes ali. Mé mèm sa, ma pa anvi mèt dedan. Ou kroi ? Ou kas de fé. Ah, de fé, bésé. La, donk, néna le sitronèl. La, néna sitronèl, de sèl, piman. De sèl, piman, ouais. Ouais. Zoignon apré ? Zoignon. Ah si, zoignon, ouais. Ah, ou la zoignon osi, hein ? In tèt zoignon. Erèzman, mi suiv, hein. Lé bon. Lé gro, non ? Tro pti, tro pti, lé gro. Ouais. É la, ou sa koup, ou prépar lé poivron. La, koup sa an troi segonn. Poivron. Ah, dakor. Voilà, poivron rouz é poivron zone, hein. Ouais. Voilà, le poulé i avans a koté. Apré, sa fé le mélanz apré. Apré, fé le mélanz. Dakor, lé bon. É la, dan le pilon, sa i rès pou razout in pé lay, non, di amoin ? Zis lay. Zis lay, apré. 10 gous lay, apré, lé bon. 10 gous lay ? 10 gous. Fo bonpé lay, alor ? Ah oui. Ah, sé lay ki domine, alor. Mé de tout fason, la, avèk le piman, ou la fé nout lé de koko pou kontrobalans tout sa, la. Ah, lé de koko osi, apré, alor. Pou adousi tout bien, kontrobalans. Vréman in bèl kuizine thaï, alor. La kuizine thaï, néna bonpé, bonpé, bonpé de gou, le gou de... Lé rish an gou. Rish an gou, et cetera. Bonpé de piman. Lay, piman. Voilà. É apré, bonpé de sitronèl osi. Sitronèl. Ou pé pa avoir in pla thaï konmsa an Thaïlande ou dan sé péi aziatik la. Apré, na fé la osi, té bon, si ou lavé, mé ke pa si néna. Hein, koi ? Fèy konbava. Fèy konbava, néna isi. Néna, on va razout dedan. Lé bon, alor. Mèt tout konzélatèr, hein, le rès, parske, fo dir. Alor, kosa ou la razout dedan konmsa, la, nou voi, la, sèt épis la, sé koi sa ? É sa, sé le pat de kari. Pat de kari, Thai red curry. Pat de kari rouz, hein ? Ouais, moin la éséy tout, la, rienk sèt la mèm, mé mi préfèr sèt la. Préfèr sèt la ? Ouais. Donk, dan sèt pat la, nou rapèl, néna du piman, du sèl, la sitronèl, épi dé zoignon. Zoignon. Plis la pat de kari. É lay osi. Lay osi, ou la fine razouté, la, 10 gous lay, ou la di amoin talèr, ou la fine razouté antretan, hein. 10 gous lay, fine razouté. Donk, in gro pat konmsa ke ou pé fé pil dan le pilon ke mèt ali dan le moulin, ou. Oui, parske apré, an fèt, la, kan le sitronèl i pé lès la fib apré. Ah oui, oui. Non, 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 bien kraz ali, kas tout le bann fib. Ouais. Hein, ou la di amoin, le méyèr, té la pou pilé, sé pa dan le pilon, sé dan in lami, hein, konm bann Morisien la, la. Sa mèm. Ros galé, hein ? Oui, i fors moin. Fors moin. Ah bon. É travay lé pli prop, lé pli fin. Ah ouais, mé la, ou néna in bon pilon osi, la, hein ? Oui. Hein, gard la grosèr kalou la, donk, la, lé bon, la. Lé fatigan, manièr di sa. Voilà. É donk, le poulé laba, la fine fé. É pi apré, Patrick isi avèk lé poivron, lé poivro. Non, poivron. Ma zamé konpri ant lé dé, koman i di. Poivron. Poivron, sèt la, hein. Zone, rouz é vèr, hein. Troi koulèr, troi koulèr rasta. Lé bon ? Hein, é donk le poulé, apré, néna ankor dot zingrédian dedan ? Alor la, ou na kotomili, ma vi laba. Na kotomili, sa, mèt desi an dèrnié pou pa kui. Ouais, épi néna pomdetèr osi, non ? Pomdetèr, karot. Pomdetèr, karot. Pomdetèr, karot. Hein ? Bon, nou atann, nou atann alor. Sé bon. É zariko vèr. Ah, zariko vèr osi, alor. Zariko vèr osi. Eh ben, dis donc, sé bon. Ah, out travay la fini, ou ? Travay la fini. Hein. Si ankor bezoin la min, i koné, la, atèr, atèr, atèr. Alé, kozé. Karot, pomdetèr. Eh, pa di ou rouv out boush, hein. Non, ben, sa, sété in vérité, ben, ou va pa ma rodomandé. Talèr, nou néna in ti zafèr pou di anou, talèr. Alé, bon, alé. Ah bon ? Talèr. Karot, la osi, la, hein. Karot, sa. Karot, poivron, poivron. Épi apré, ben, i rès koi ankor ? I rès le tomat lé la. Anfin, non, mé sa, sé koi sa ? Banbou. Ah, banbou, fo mèt banbou. Fo banbou. Mé néna bonpé zafèr dan le pla la. Aziatik, la, di. Aziatik. Ou na tout bann zafèr aziatik dedan. Zariko vèr osi, andan la. Kari poison, sé, hein. Le vré avèk piman é tout. Hein ? Le vré. Avèk piman, hein. Ah, ouais, bah. Talèr té pa vré. Tay ou pran in pé pomdetèr dedan, konmsa. Ouais. É ma vi la ke néna dé soush de banbou osi, la, hein. Hein ? Pous de banbou. Dé pous de banbou. Pous de banbou. Dé kèr de banbou. Non, dé pous de banbou, hein. Voilà. Bien pousé, li. Bien pousé. Ah, ousa pous out poison la, tiens. Pous out marmit sur le côté. Non, laba, atann, pa. Normal, le kari poison i komans touzour par lé zoignon avèk in ti pé de sèl dan luil, hein. Ouais. Sé bon ? Sé Malo ki fé kui kari poison la. Ben ouais, fo... Ben, shakinn son tour. Ben voilà, hein. Pi ladan, na piman, na lay, na zinzanm, na le tin. Hein ? É na safran sur le koté la. Ouais. Voilà. É tomat osi la, la. Hein ? Alé. kari poison la, in ? Ah, sa sra in bon kari poison. In. Parske banna, kan zot fé sa la, la manèv, la shofèr. Gouté, ah, non, gouté. I fo shofèr parske gard la kantité piman nou néna dan la, in. Lay, zinzanm, piman. In, i fo shofèr pou sa, in. Lé pli vèr ke zoignon. Pou ramèn out kaz oswar apré. In ? Épi, i fo shofèr. Pou ramèn out kaz oswar, in. Ouais, shofèr. Bin, i fo shofèr. In ? Fo piman, i fo shofèr. Ah, la koulèr, in, la koulèr dan lé la. In ? Zoignon, de sèl, luil, lay, zinzanm, le tin é ansuit kurkuma. Konplé la. Ah, konplé la. I mank tomat, apré lé bon la. In ? Pa mèt kurkuma. Pa mèt la, non, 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 pa mèt kurkuma. Pay. Kurkuma, oui, mé kumin, non. Kumin, non. Kumin, non. Kumin, sé kan i fé masalé, plito. Oui. On pé mèt jirof osi, in. Ouais, i mèt pa. Mèt pa jirof. Eh, mèt pa jirof ladan, non ? Ah, mi koné pa. Mi pa di. Ah, oui. Mé kosa ou ri, ou ? In ? Kosa ou ri, ou ? Non, li la di amoin koup sa trè, trè fin. Ah bon, dakor, alor, in, la, sé konmsa, in pé. Non, mé apré, sé in kari kréol. In, sé in kari kréol, Malo, in. Voilà. Arèt de tousé laba, ou. La tomat dedan tout suit. É la, son kouvèrtir lé pré pou lès ali transpiré. In ? Konmsa i di, in, lès ali transpiré. Voilà. Sur out poulé tay la, ou fé koi, de sèl sa ? Sèl, poiv. Sèl, poiv, donk ou asézone solman la, in ? Zis sa solman. Koman trap baté dan karay, fé kui son. Eh bon. Ah ouais, avèk lé pous de banbou. Ouais. Koup ali fin, in ? Pou alé an Chine. Bah. Ah bon ? Eh. Mé solman ou itiliz in kouto, pa in koupré, in ? Ouais, bin non, bin, la, fo nou rod le koupré shinoi. Ah, fo rod in koupré shinoi. Voilà. Bin. Guillaume, koup ali fin. Trè, trè fin, in. Guillaume, poukosa ou mèt in pé dolo dan in marmit é ou lès o fé la ? É sa, in pé dolo avèk de sèl, ouais, pou blanshi légim. Kèl légim sa blanshi la ? Lé zariko vèr avèk pous banbou. Avèk pous de banbou, sa, i fé pa soté sa alor ? Non, fé pa soté. Lé bon, alor. Razout dedan apré. Ok. É la, Toto la razout tout lé rès du poison dedan la, in ? Lo kari poison. Malo té okipé. Malo té okipé. In ? Eh, lé zoli son poison, in ? Zoli mèm. Na piman dedan son, in ? Ah bin, si ti èm piman, i mèt piman. Épi, i va pa tro rès koté li mèm. Ouais. Avèk pa atansion, li trap mon tèt, ki mon tèt poison la dan marmit. Néna osi san piman laba. Eh, lé zoli, son, in ? Lo kardinal lé san piman, in ? Kardinal san piman, la. Kardinal lé san piman, in ? In ? Fé mal srin. Fé mal srin ? Ah, bon, fé mal srin. Voilà. É la, lé bouyon italien, ouais, lé soush de banbou. Soush de banbou. É lé zariko vèr. Zariko vèr. San fil. San fil. Zariko téléfone, zariko téléfone. Ah, mi koné pa, sé kalifié. Ah bon ? Zariko téléfone, san fil. Zariko téléfone. Bon. Poison, sa avèk piman. Piman, i avans la, in ? Ah, la, lé parti, la. Lé parti, in ? Voilà. La, sé lo kari poison, ou grat in ti pé de konbava dési. Sa i donn in ti, in ti gou. In ti rien du tout. In ti gou de konbava. Voilà. La, li fé sa, li la, kan li ral konmsa la. In. Haram, haram. San komantèr ? Non, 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 non. Komant pa. San komantèr. San komantèr. No comment. No comment. Bon, lé zariko vèr avèk lé shou de banbou, lé déza ébouyanté, lé bon. Lé bon. Nou pas a ot shoz, alor. La, mi atann lo fé libéré, sé. Lé bon. Ok, laba, lo fé laba lé pli gro. Lé pli gro. Ouais. É apré, karay i tien myé dési ke fé d'boi. Ah ouais. Mé lo kari poison la fini, in, lé bon, in. Atann, la, lé prèsk fini, in, kari poison, in. In ti pé dir. Lé rouz in ti pé, fé vèr dési, alor. Voilà. In ? Pou ke li lé pli zoli. In ? Mé in ti pé pou lo gou osi, in ? In ti pé pou lo gou. In ? Lé bon. In ? Di, ou pé fé bouyon ? Ah, mèt dé kib bouyon, in pé dolo. Dé kib de bouyon dan in pé dolo. Bouyon de poulé ? Bouyon poulé. Bouyon de poulé, dakor. Ok. Manz pa bèf isi. In ? Manz pa bèf isi. Manz pa bèf isi. Sé pa parske ou lé shé Malbar ou manz pa bèf, sé ke manz sa. Ah. Sof ke mi fé inportan, mi intèrdi o kontrèr. Bon, la, le karay, donk sa fé revnir le poulé avan. Le poulé dabor, ke ou la asézoné solman sèl, poiv, ou di amoin ? Zis sèl, poiv. Zis sèl, poiv, lé la, hein ? Eh ben, voilà. Sa, sé la pou Guillaume. Bon, sa va. Donk sa, i fo fé avèk de luil d'arashid, hein ? Oui. Luil pistash. Luil pistash. Sé koi lé méyèr ? Ben, mi trouv li méyèr ke luil tournesol. Ah bon ? Ben, pou se tip de pla la, an se moman, hein. Ah bon, dakor. Luil tournesol, d'arashid, hein. Luil, pou pla kréol, luil tournesol va rès le méyèr. Ouais, ouais, ouais. Ah ouais. Ah, lé sho, la. Ah, lé sho. Voilà. Rajout in ti pé karot dedan, parèy, fé revnir ali. Fé revnir, karot, pomdetèr, hein. Poivron. Karot, pomdetèr, poivron, hein. É pomdetèr dedan osi, hein. Fo fé revnir, hein. Apré, i apèl osi poivron dedan. Mé bon, poivron troi koulèr, hein. Poivron troi koulèr. Koman i di sa la ? Rasta. Rasta, vèr, zone, rouz. Vèr, zone, rouz, hein. Sa, sé la pat de koi, sa ? Sa, ou la fé, sa, la, ou prépar son talèr la. Ouais. Mé la, in ti pé, la pri, pa pri tout, la, parske la, sé plis ke sa. Sa, ladan, na prèsk pa piman konparé. Ah, la, sa, sé in ti pé san piman, hein. In ti pé san piman. Voilà, hein, sé la mèm pat de talèr, mé san piman. Konmsa, marmay i gingn manzé. Ah, marmay i gingn manzé, Malo. Ben voilà. É la, sé le bouyon de poulé k'ou pran in ti pé, ou rajout dedan, kèk instan pou déglasé, hein. Pa pou déglasé, mé pou fé in ti pé bouyon. Pou fé in ti pé bouyon. É sirtou pou èd ali kui osi, parske sinon, va brilé dan luil. Ah, va brilé dan luil. Dakor. Voilà, nou va rajout le poulé dedan. Touzour pou fé piman, pa piman. Ouais. Sé pa pou fé. Moin, pa bonpé piman isi. Trè pé. É la, ou rajout in ti pé zariko vèr, toush de banbou. Toush de banbou. Ou la fé ébouyanté solman, hein ? Oui. Ébouyanté, hein ? A lo salé. A lo salé. Dakor, a lo salé. In pé dolo de koko dedan, hein ? Lé de koko. Lé de koko. Ah, nou rajout bien alor, hein ? In ti boit antié, hein ? In ti boit. Voilà, in ti boit antié. Sa pou lékivalan, alé, troi, kat pèrsone. Kat pèrsone ? Ah ouais. Donk, le lé de koko, sa pré de minit, si, la ? Non. Ah. Sa i adousi le piman avèk tout le gou zépis. Ah, dakor. Sé bon. É limit, ou trouv pa le gou le lé de koko. La, nou va mèt La, nou va mèt in ti pé légim dedan. Légim k'ou la fé soté talèr, hein ? Ouais. Ke avèk du sèl, poiv ? Non. Fé soté koman sa ? San rien ? San rien, dan luil poulé. Dan luil d'arashid, hein ? Luil d'arashid. Ouais, luil d'arashid. Koman fé kui le poulé dedan ? Bien sir, sé pa in soup, non ? Non, pa in soup, inkièt pa. Sé bon. Pinsé de sik. Ti pinsé de sik, la. Pou adousir ali in pé. Pou adousir. Voilà. Parske le bouyon lé in pé tro for an sèl. Le bouyon in pé tro for an sèl. Ouais. Dakor. Sa, sé pou le san piman, hein. Sa fé la mèm shoz apré avèk piman. Ouais. Voilà. Hein, avèk piman, sé sèl-la, hein. Sèt pat-la. Sé la pat ki fé tout, alor, hein. Sé la pat ki fé tout. Ah ouais. Donk, sé la pat k'ou fé revenir dan in ti pé de lo, in bouyon avèk du poulé dedan. Ouais. É ansuit, ou rajout le poulé k'ou la fé revenir, sèl, poiv. Sèl, poiv. É ou rajout lé légim dedan. Lé de koko avan, apré mèt lé légim. Lé de koko avan é lé légim apré. Hein ? Légim apré. É néna in non, sa ? De koi ? Le pla, la. Kari thaïlandais au poulet. Kari thaïlandais au poulet. In kari rouz, pou présizé. In kari rouz. Hein ? Parske nou néna le rouz. Ou la mi du rouz ladan ? Lé pa rouz, mé déza le ti bouyon, mon boush i fé dolo déza, alor, ou koné. Ah, mèm kari la sos, déza, i san bon. Ouais. Donk, li la pa intéré rat sa, sinon li sa otan amoin. Non, non, parske, non, mé sal de makiyaz anwo laba, souvan, hein. Ou pé alé makiyé, hein. Non, ou la pa bezoin de makiyé, oh. Té gard ma tèt. Té gard son tèt. Alor, di amoin in ti kou, ou koné kosa i sa manzé se soir ? Ou koné kosa i sa manzé se soir ? I pa, di amoin konmsa, ou néna in pé lé zié tiré. Non, moin, kan i di manzé. Non, ou néna in pé lé zié tiré. Sé vré ? Oui. Ouais. Pa étiré, tiré. Tiré. Oui, parske se soir, nou va manzé thaïlandais. Sé pa vré ? Oui, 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 parske la, regard, vien voir, vien voir, vien voir, vien voir. Sé in pla tipikman thaïlandais. Sa i apèl koman, Guillaume ? In kari thaï. In kari thaïlandais. Voilà, hein. konmsa la, avèk o poulé, in. Sa sé in bouyon de poulé ke mèt dedan, la sos ke mi fé, épi apré tout lé zingrédian ki son la, ke mi fé. É ansuit, Brian ki lé lot koté laba, la parti la pèsh, in. Li lé bien kan mèm. Alor, fé in ti koukou à Mado. Madonna. Bonsoir tout le monde. Bonsoir Mado. Bisous, bisous. Madonna, li lé bien kan mèm, in. Lé bien kan mèm. Épi vien voir, vien voir sa. Vien voir sa. In ? Té ma di mi rès pa manzé, mé la mi sa rès manzé, in. Atann, la, o kari poison, poison rouz. Regard, regard, regard le ti kari poison la. Eh, sa sé san piman. Parske nou na osi laba avèk piman. Si, mi di mi rès pa, mé on diré mi vé rèsté. Ah ! Ou la vi konm koi, koman i atir in moun avèk manzé. Voilà. Julie, kan le travay, i vien apèl amoin, le patron, le travay i apèl aou la. Tu dois partir, désolé. Merde ! On te dira si c'est pas des gros mots à la télé. Non, je préfère être virée, mais je reste là. Lé bon, bon, sa va la. In, in ti pé de bouyon ankor dedan, oubien non, lé bon, ya ? Non, la, lé bon. La, lé bon, ya, konmsa, in. La, apré le lé de koko a l'intérieur, in. Poulé avan. Poulé avan é ansuit le lé de koko. Dakor ? É apré lé légim a l'intérieur, in. Tipikman thaïlandais, in. Voilà, là, tu voyages, et puis à La Réunion, tu vois ce que je veux dire ? Ah oui, c'est ça. É bon, OK ? Alé, kashèt, in, parske dan son min lé plin zafèr. Bon, alé, mi lès aou prézant banna. Alé, atann, alé, alé, on dit bonjour. In ? Apré, bin, alé di bonjour banna, bon, fé ton. In, alé di bonjour, parske banna lé in pé sovaz, in foi laba. Konpran ? In ? Isi, la, sa sé lékip de la télé, sa. Ajout le koko. Le koko. Ouais. Sa sé avèk piman, sa, in ? Sé avèk piman, la. Sé pou sa ke nou na dé fason de fèr, in, avèk ou san piman, in. La, la, ou va piman, piman, ke la bras isi, la sos. Mé voilà, la, le lé de koko dedan. Konmsa. Waouh. Ou la vi son lé de koko dedan, in ? Na bonpé de boit de lé de koko dedan, la. La, ou la vi piman koman i flot ladan ? Ma vi piman koman i flot, gard piman koman i flot. Sa piman antié, sa, la ? Si la, lé pa tay, la. Piman antié. In ? Lé pa tay. La, si lé pa tay, lé koi ? Non, mé di pa rien, di pa rien, ma di aou, fèrm out boush in foi tazantan. Ouais, lé bon, OK. Nou va gouté, nou va voir. Nou va gouté, nou va voir. Ouais, ouais. In, la, i rès le poulé. Le poulé, non, le poulé déza dedan. Lé légim ? Légim pou alé. Légim, apré lé bon ? Sa va ? Apré lé bon. In, ou la di amoin, ou rajout in ti poin de konbava la dsi a la fin. Mé la, troi fèy dedan. Troi fèy dedan. Troi fèy, dé baton sitronèl. É dé baton sitronèl ankor an plis, in ? Ba. Ouais, ouais. Bon, la, lé parti pou légim. OK. Tout lé légim déza dedan, in ? Voilà. Voilà. Rajouté dedan ankor la ? La, fèy konbava. Fèy konbava. Èk batoné sitronèl. Dé batoné de sitronèl, in ? Voilà. É la, i lès mijoté pandan omoin 20 minit. 20 minit. Bin, lé bon. Dékouv sa, lé zoli. Dékouv sa, lé zoli. É li bouyon touzour, i atann, parske la ankor le fé, lé, Ouais, ouais, le fé, bin, ouais, i mank in ti pé de kuison, mé mank in ti pé de kuison, in ? Mi èm bien la koulèr. Li èm bien la koulèr. Le gou, talèr, non ? Néna in ti pé de koton mili osi, la, la. Koton mili, bin. Sa rajout dedan. Batay in pé demoun. Batay in pé demoun. Ah, mé la dsi, batay pa, parske... La dsi, batay pa, banna na pa rien pou di. Banna na pa rien pou di. Banna mèm i koné pa fé. É dan la kuizine thaïlandaise, na touzour koton mili, in. Plizièr, koman dir, plant. Ouais. Ah ouais. Mé kan mèm asé konplèks, Guillaume, in ? Oui. Ouais. Mé i mank zis le zafèr pou relèv ali, le bazilik thaï. Domaz, sa pa gagné. Ba oui, parske i fo alé an Thaïland pou alé amenn le bazilik. É konm banna i vé pa, i ramenn dé plant a La Rényon, parske sinon sa, la douane i bèz. Oh. Ma avé in plan la kaz, avèk la météo bann dèrnié zour la, la tié ali. Ah, tié ali alor. Ay, ay, ay. É li lé sansib osi, li, an mèm tan. Ouais. Ah bon. Mé apré la, li na le gou bazilik normal, ouais, é li na in ti koté mantolé. Ah, dakor. É sé le koté mantolé ki relèv ali. Mé sa va mèt la mant dedan, parske i sort pa bon. Ah, bin ouais. Hein, hein. Bon, la, li lé bon, alor. Tami Joe. Ou rajout koi ankor dedan, la ? Okin ti poil. Ouais, oui, hein. Ou le koton mili, ou rajout a la fin ? A la fin. Mé bon. Mé mintnan, ou fé in pé de mizik, alor. Oui, non, ou fé in ti pé de reggae. Alé, reggae. Alé, reggae. Ok. Ouais, sa fé in ti pé reggae. Ah, Cédric osi lé avèk nou. Tiens, koman sa va ? Koman i lé ? Ouais, sa va, toi ? Ouais, dousman. Ou va pa mon bon kontak, mi pèt. Mi oi, mi oi, mi oi. Alor, ou la kuizine thaï, i... Ah, aswar i gingn tout. Aswar i gingn lo dja Rastafari, i gingn la kuizine thaï, i gingn tout aswar. I gingn kréol, avèk kari poison. Ouais. Hein, i manz pork osi. Donk, oui, néna in ti stèk pork ke banna la fé. Ah bin, ékout, hein, nou va gout tout avèk sa, non ? Osi, nou va gout tout avèk. Mé bon. Na, ouais, mon shové i may pa. I fo avoir shové pou ke shové i may, non ? Aswar nou voyaz, nou, non ? Nou voyaz aswar. Nou voyaz aswar. Nou voyaz aswar. Nou sava an Thaï, nou sava, kosa, Rastafari. Ouais. Mé ali, nou sava, mi tann pa, mé... Alor, proshin blag, sé li i gingn. Sé li i gingn, proshin blag. Mé bon, OK, alor. Sé bon, alor. La, sa rajout in ti kotomili par desi. Rajout in ti pé kotomili desi. Ouais. Pou fé zoli, mé in ti pé pou lo gou osi, hein. Pou parfimé. Parfimé. Ah, moin, la pa rien fé zoli dan mon pla. Mon pla i pé pa rosanm rien, mé tank lé bon, lé bon. Ah, dakor. Vi koman li lé, piman lé bon, par kont. Oh, ou la gouté, la, alor ? Ouais, sa va. Dakor. Mé ékout, li la fé koman se pèrmèt avèk son piman, li di, bah, lé pa tro for. Na pa konfians isi. Na pa konfians. Na pa konfians. Pa konfians, hein. Bon, lé bon, dan in ti linstan, nou manz alor, lé bon ? OK, nou va fé in ti pé de mizik la tout de suit. Bien sûr. Hein, épi apré nou manz, hein, lé bon ? Alé, antretan, nou pé asiz in ti kou, boir in ti kou, bien sûr, tranquille. Modération, bien entendu, hein. Toujours. Jus de coco, sé sa ou yèm, hein ? Ouais, sé sa, ouais. Sa sé boison préféré, sa. Voilà, jus de coco. L'eau de coco. L'eau de coco. L'eau de coco. Voilà, lé bon. Di ri, non, hein ? Di ri, non, hein ? Toto, ou lé plis viann pork. Ou yèm la viann, Toto ? Non, le pork lé tro. Hein ? Le pork lé bon. Hein ? Hein ? Sa, sé méyèr viann. Ah, méyèr viann, hein ? Hein ? Ah, osi pork ? Ah, mé moin, de tout. Koman de tout ? Oui. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon, hein ? Lé fourshèt, lé kuiyèr lot koté. Alé, mi lès azot fini. Mèrsi. Ou yèm manzé thaï. Mé oui, mé nou va gouté, hein. Thaïlande, hein ? Bah oui, nou va gouté, hein. Avèk di sitronèl dedan. Ouais. Oui, de la citronnelle. Voilà. Bon, bin, nou artrouv la semèn proshèn parske, bon, nou la fini, la soiré té kan mèm asé long, hein. Nou la fini, tout bann lé antrin manzé, donk du kou, i atann ke nou. Ouais. Donk, bin, nou artrouv konm shak semèn, si, hein. Sur Kanal Austral. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.